Hika ram ah hin hi bantuk biakinn i pumhnak nan ngeih lo zongah bualrawn i pum le Khrihfabu nan si ko kho ko. Rili pawng ah va pum law biak Khrihfabu nan si kho ko. Nan inn nan innchungkhar te i tong law bu tuah la Khrihfabu si kho ko. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu 12 a thim hna i minung 3000 hna Khrihfabu an um tikah biakinn ngei lo. Khrihfa an si kho ko. Le cucaah Khrih biakinn neih lo hin Khrihfa um, um khawh si ti hi nan thinlung cu hmasa bik ah chio la ka duh. Biakinn nan ngeih caah hin Khrihfabu nan ṭhawng hlei a si nan ṭhawng hlei lai tinak cu amah khan um lo. Biakinn ngeih hin Khrihfabu a buai deuh ṭheo ngaingai ti ahcun biakinn nan saknak anmah le anmah ah na rem lo i biakinn kan sak lai ti na Khrihfabu rawhnak hna a cang. Le cucaah cun Khrihfabu caah biakinn hi a ṭhahnem nain biakinn lo in Khrihfabu um khawh si ti kha nan thinlung cu fiang seh. Zeicah na um khawh si? Zeicah na um khawh si ti ahcun Khrih uknak paoh cun Khrihfabu a um. Khrihfa Khrih cu a duhnak paoh um kho. Minung pali panga nan i pumhnak, minung 500 zong nan i pumhnak, minung thong ah thong nan i pumhnak, Khrih umnak paoh cu Khrihfabu a um caah hi biakinn pi um lo zongah Khrih umnak hmun i kan i khawmhnak paoh cu Khrihfabu a si. Na cucaah cun Khrihfabu hi thilri um lo zongah, innpi um lo zongah Pathian nih a kan kawhmi, a kan sawmmi, bu i tuahmi paoh cu Khrihfabu a si caah Inn kan herh cu sinain inn lo in kan si kho ko ti kha nan thinlung chungah chia peng u. Ah, inn biakinn kan nei rih lo, kan nih cu Khrihfabu kan tling lo tiah ma ruat sual lai ciu. Nan neih lo zongah Khrihfa puitling nan si kho ko. Mah kha ka biapi. Cun na pahnihnak ah mah hi Khrihfabu hi zei bantuk minung dah an si? Nai Khrihfabu hi zei bantuk na bia? Bawlung team an um. Australia, Australian football team an um. Europa team Chelsea, United, Manchester cu kha phunphun an um nan theih ko. Barcelona ti bantuk tampi nan theih. Team an nei cio ma khin zahnih zathum pi dok an si mi tlawmte an si lo. Bu an nei. Mah kha bu le a bianabia Laimi nih bawlung tin a tin tho law bu nan si. Mah kha bu an tuahmi le Khrihfabu zeidah a dannak? Zeidah kan i dannak? Kan i dannak cu a kan kotu aa dang. A kan kotu aa dang. A kan kotu kha pakhat a um caah a kan khawh tikah aw kaa lawm ti kan fuh kan panh i bu a kan can caah Khrihfa bu ti a si. Ve ahcun kawh timi kha Mirang Mirang holh ahcun a um set lo i Greek holh ka van ṭial piak hna lam Greek Greek ca zong thiam pau nan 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 knowledge a kha. Dawh ca dawh lo ti law Greek holh. Greek holh cun ekklesia an ti ekklesia. Ekklesia timi cu a si ti ahcun Pathian nih auhmi hna ti si. Pathian nih a hrante um dingah kawhmi hna ti si. Mu a sullam zei a si ti ahcun Pathian nih a kan dawt caah a fapa run thlah i a fapa nih tutlau kha kawl i a hmuh i a fapa nih tangka tlau kha hmuh i a lak i a fapa nih fapa tlau pa kha kawl i a hmuh i a fapa nih a kan pumh i sualnak sal ah tangmi vialte chuak law a kan ti. Kalvari tlang i a aunak kan thei i aw keimah ca maw a au tiah kan theih i cu tikah cun a zumtu vialte cu amah panh law an ti. Bawi Jesuh chan lio ah ngun misual timi ngunkhuai khawl hna zong nih an panh i hlawhhlang nu hna zong nih an panh i cun Judah hruaitu hna lak zong ah a panhtu an um i Jentail mi hna zong nih an panh i Samaria hna zong nih an panh i amah a panhtu vialte kha a hran tein a ummi kha kawhhran mah kha kha Greek holh i ecclesia timi ca kaih tuk. Mizo holh in kawhhran an ti Falam nih cu kan cawn kawhhran kan ti. A hran te um ding in kawhmi mah kha kha Khrihfabu cu si. United Manchester he aa khat lo. Mu Australia football he aa khat lo. Bowling team he aa khat lo. A kan kotu aa dang, a kan kawh ning aa dang. Mah kha a hon panhmi vialte kha Khrihfa kan cang. A hran tein kawh ti tikah khan van bia Israel mi cu Kanaan ram kal le in kum 40 kal tikah zeitin an i pumh? Tuki an tum. Tuki an tum miphun dang tein an tum i an tuki tum cu ka thiam lo. Tuki zong ngei lo cawn zong ka cawm bal lo ka lo. Sinain tuki an tum i tuki tum mi a theimi vialte an ra chuak i hmun khat ah puan thlam an sak i mah cu cun an i pum i A hran tein an umnak an khuanrong vialte an chuahtak i hmunkhat te aa pummi kha ecclesia cu an si. A hran tein Pathian i kawhmi Bawi Jesuh Khrih a hung chuak i Bawi Jesuh Khrih aw aan a ngeimi vialte a hran te a hung chuakmi kha kawhhran an si. Cucaah cun Mah hi kawhhran chung a ummi nih hin khatlei kan ti ahcun mah hi kawhhran chung a ummi nih hin vawlei thilri kha an an kaltak. Vawlei ah an um nain vawlei ta an si lo. Bawi Jesuh Khrih chimmi kha nan hngalh si lo mei? Ka pa hi hna hi vawlei ah an um nain vawlei ta an si lo timi kha si cu. Cucaah cun vawlei ah kan um nain vawlei mi kan si ti lo. Pathian mi kan si. Amah ta si dingah a hran te kawhmi kan si. Cucaah cun Khrihfabu chung nan um tikah pastor zong nih, upa zong nih, nu upa zong nih, mino upa zong nih nan ruah awk zei a si ti ahcun Vawlei thi le sa kan kal lo hau ti ka ruah. Vawlei thi le sa nan kal lo hau. Vawlei ruahnak zong kha a si khawh chungin Pathian he aa kaih lo si, Pathian duhning aa kaih lo si, thawk ta hau. Cucaah amai a hran te khawhmi kan si. Amah, amah duhnak zultu ding kan si. Vawlei duhnak zultu ding kan si lo. Vawlei he kan i ṭaih caan tampi lai. Sihmanhsehlaw vawlei he kan i ṭaih kha vawlei kan zulh lo caah vawlei he kan i sanh cin caah kan i ṭaih kha kan i mawh lo. Vawlei he kan i ṭaih caan tampi um lai. Cucaah hlan lio zongah hlan lio zongah Bawi Jesuh zultu zultu 12 hna kha vawlei nih an tlaih hna kha. Vawlei bawi nih an tlaih hna, thong an thlak hna. Jesuh min chim hlah u an ti, chim lo kan um kho lo an ti. Vawlei he an i tlaih peng. Vawlei he hawikom ṭha tuk nan si a si ahcun ruah ṭhan hau. Khrihfa nan si lo sual lai ti phan. A hran te kawhmi nan si lo sual lai ti phan. Cucaah vawlei ah nan um i vawlei ruahnak ning in nan kal peng a si ahcun nan Khrihfabu buai lai. Zecaah vawlei ning i kal dingin a kan sersiam lo. Phundang tein a kan sersiam. Mah kha chung i a ummi hna kha an lungput zeitin dah si awk a si tiah mah kha ṭialnak a si. Hiti nan lungput a si a hau. Khrihfabu chung kawhhran chung a ummi hna nih cun mah kha kha biapi tuk. Khrihfa si hi kawhhran si zeidah si ti kha biapi tuk. Cun biakinn nan hon sak tikah Biakinn nan hon sak tikah mah kha biakinn kha hi biakinn zong a si ai kon. Pathian umnak a si. Pathian duh ning in kan kal hau. Pathian lungput kan zul a hau. Pathian a kan hruai ning tein kan kal a hau ti lungput nan ngeih lo i vawlei lungput in Khrihfabu zong a chuah nan pum si cu buai ko lai. Zeicahtiah Pathian inn a si. Aho inn hmanh si lo biakinn kha Pathian inn a si. Cucaah cun Pathian inn a si ahcun nan inn he aa khat lo. Mu. Hi biakinn chungah hin rawl zong nan chuan awk si lo. Pathian inn a si. Hi biakinn chungah hin cabuai le vei le vei rawl einak zong a tuah ding si lo. Rawl einak dang te a leng zong a ei ding son. Biakinn chungah rawl ei tidinnak nan hman si ahcun Pathian duh lo ning khua nan khan si ahcun nan upat lo si ahcun zeidah cang ti ahcun inn sawhsawh a cang. Inn sawhsawh a can si ahcun duhsah ten zeidah cang ti ahcun hmun sawhsawh inn sawhsawh a kal si ahcun Pathian a um ti zong kha nan thlau te ko lai. Aw Pathian umnak hmun thiang a si ti zong kha nan thlau te ko lai. Cucaah cun Pathian inn biakinn timi kha a sunglawi, a thianghlim, kan upat a hau ti nanmah nih nan ti a hau. Zoh law, Sinai Desert kum 40 Israel mi an tlawn lio ah khan puan thlam ti puan in an tuahmi a bang ai ti cu tuu hmul in tahmi puan a si. Puan an sak i Moses a kal tikah Pathian sunparnak nih a khuh tikah Pathian sunparnak kha minmei bangin a khat i a chah tuk caah Moses a lut kho lo an ti kha. A biakinn ah cu tluk cun Pathian a um tinak a si. Le Aaron a ra, Aaron zong ka lut kho lo. Pathian nih a sunparnak a van hnu tikah Moses le Aaron a zum a zumtu pawl an lut kho. Pathian umnak kha sawhsawh an nan hman si ahcun anmah lehlam an thi. Pathian sin raithawinak kha puithiam Eli le a fale pahnih nih a fale pahnih nih sawhsawh an raithawinak an hman caah anmah lehlam an thi. Pathian umnak hmun kha hmun thianghlim ah chiah awk si. Nan upat awk si. Rawl einak nan hman awk si lo. Coka zong nan hman awk si lo. Tikhawtnak zong hman awk si lo. Leknak zong hman awk si lo. Basketball zong chiah awk si lo. Pathian umnak a si caah dai tein Pathian sin thla nan cam caan zeihmanh inn in nan holh tawnmi cu holh ding si lo hika hin Pathian tu he biak i biak ding si. Bible nan rel, thla nan sak, Pathian sin thla nan cam, Pathian sin thangṭhatnak nan hla sak. Pathian he aa tlaimi lawnglawng sak ding si biakinn kha. Khrihfabu ti ma cu ti cun a nung. Jerusalem temple an sak tikah Jerusalem temple an sak tikah khukbil in thla an cam. Le an khukbil bak an khukbil lawng hmanh si lo an khuk an bil le an cal hi vawlei tawng. Cu tluk cun Pathian ṭihzah. A dang cu ti hlah Solomon siangpahrang hmanh a khuk aa bil kha biakinn ah khan. Zeitindah thla cam? Maw Pathian, nangmah ca biakinn ka sak cang. Na thianhlimnak in khahter. Zungzal na umnak caah, eh zoh la, zungzal na umnak caah biakinn hi ka sak. Mah hika hmun hin na minung hna nih sualnak an tuah i na lam in kal lo i zeimal va vai sual tikah mah hi biakinn hmun hin na sinah thla an cam i ngai lo mu a ti rihmi cu mah hi biakinn chung hin na sinah thla an cam i hmun kip ah si lo mah hi biakinn chung hin na sinah thla an cam i na minung hna nih an sual an i ngaichih i thil an tuah sualmi kha an kaltak i an sual an i sir i nangmah nih na ngaihthiam hna ding ah khan na vancung in an thlacamnak kha na theih hna lai i an sualnak na ngaihthiam hna lai i na damter hna lai ti dawk a si. Cucaah cun biakinn nan ngeih tikah, nan han cawk tikah, nan sakmi biakinn zong nan hlan tikah mah khakha Pathian umnak a si ti kha ṭihzah tein nan ti lo si ahcun inn sawsawh a cang lai i Pathian zong um duh, um duh men lai lo. Sihmanhsehlaw nan upa nan ṭihzah a si ahcun Pathian umnak si ti nan theihmi kha biapi. Kan bia? Alright. America tahchunhnak ka chimh ṭheo. America kan tamada cu Obama si. Minak. Sihmanhsehlaw minak a si nain America tampi nih a tam deuh nih an vote caah tamada a si. Mirang tamada tluk te cun kan upat. Security lungchung i an lakmi zong minak a si caah an ṭhum hlei lo. Mirang an, an zoh bantuk ten an zoh. A vanzuang lawng hna cu bawlung kuin can khi sau. Amah pakhat khual a tlawn tikah bawlung kuin can khi a vanzuang lawng cu sau. Amah a cawngtu hi dazen hnih tlawng bik an kal vanzuang lawng chung. Mah khan nih khan ka sinah ra u, cu caan, cu caan, cu caan cun ra u tiah kan hnulei i Olympics Olympics a kalmi Russia Olympics a kalmi hna kha a sawm hna. Zanlei zinglei nazi 11 ah ra u. An kal. An dihlak tein suit he an kal. Suit he necktie he. An kedan hna cu a tleu le tleu mi lawng te. Olympics i vei laksawng a hmu vialte an dihlak tein sawm hna. Nazi 11 hlan an phan dih. Obama tamada sin i kal cu an nun chungah mipi tuk an ruah. Ṭha tuk in an i thuam. E, Pathian biakinn ah cun ṭha tein thuam ve hau ko. Volleyball nan leknak hi t-shirt te hna he nan thlan he nan nan ve nan rim nam he ra hau. Pathian biakinn si. Caponak si lo maw? Nan i biatak hau. Nan ngeihmi thil vialte lak a ṭha bik he rau. 11 ah Pathian kan biak lai ti 11 a phan u. Obama ma 11 ah ti cu 11 hlan an phanh ti si ahcun zeicah Pathian cu 11 ah ton ding ti cu zia nan ton khawh lo. Rian nan ṭuan tikah nazi pahra nan thok lai ti nan thok si lo ma? Nan no cia zei nan can? Explanation na tuah a hau. Zeicah na phak lo? Vawlei cung nan boss sin hmanh ah explanation nan tuah si cun vancung Pathian sinah cun explanation tam deuh tuah hau men lai. Le cucaah cun Pathian 11 ah kan biak lai ti cu 11 ah phan u. Nan ngeihmi thilri ṭha bik in ra u. Ngeihmi ṭha bik ti tikah cun sut lawng te ra ka tinak si lo. Nan ngeihmi thil a thiang bik in nan suak nan suakmi kha mah hi cu bawi ka tonnak bik si nan timi hi ra u. Mah kha ti nan rat nih khan zeidah biah ti ahcun nanmah thinlung hrimhrim kha tampi a cawisang. Nan Pathian zong kha a cawisang. Mi nih an in zoh hna tik ah hi te cu Pathian an ṭih an ti kha biapi cu. Cucaah cun kan biakmi Pathian kha Pathian thianghlim a si ti kha i theih law. Cu caan ah phak ding ka timi phak ding si. Nan rianṭuannak ma nan phak khawh si cun Pathian nih cuka timi si nan phak kho lo. Daithlan bia si ko cu. Zeihmanh si lo. Khati kan ti ah khan biakinn zong Pathian caah biakinn thianghlim a cang upat awk a tlak. Mah khati a thianghlimmi hmun nan timi tikah khan phungchim zong hmual a ngei cuang. Thlacam zong hmual a ngei cuang. Hlasak zong hmual a ngei cuang. Kan lungthin hrimhrim aa phundang. Bia khi zunthawhnak in ka va kal nan zunthawhnak ka nam nawn cu. Mah khi ah khin thla ka cam nan cam kho lai lo. Zeicah thlacamnak hmun si lo zunthawhnak si. Hi biakinn hi biakinn nan sak tik zongah Pathian biakinn a thiang ti nan zumh si ahcun thla nan cam kho lai. Thla nan sa kho lai. Nan phungchimmi kha Pathian nih a hman chin lai. Nan hlaremh kha aa dawh chin lai. Nanmah nih zeihmanh nan rel lomi inn ahcun zeihmanh si lai lo. Zeihmanh nan hman lomi inn ah can si ahcun sawsawh nan hman si ahcun nan ṭumchuk lengmang lai donghnak ahcun nan biakinn kha biakinn a cang ti lai. Le cucaah cun Pathian nih a hrante kawhmi hna cu a hrante an thinlung an ngei. Kawhhran ti cu ma cu si. Cucaah cun Halkha Halkha holh i Khrihfabu tinak hna tin kawhhran khi cu ka duh deuh. Falam holh Bible ka leh tikah kawhhran tiang ka hmang. Zeicahtiah a hrante kawhmi an si kha hna kha Khrihfabu kha a hrante kawhmi vawlei thil kan ruat lo, Pathian thil kan ruah. Khrihfabu cu kawhhran an si, a hrante kawhmi Pathian sunlawinak an hman, vawlei kong vawlei upadi kan zul lo, Pathian upadi kan zul. Pathian upatnak kha bia kan ceih, Pathian upatnak khua kan khang, Pathian upatnak thilri kan tuah, rian kan tuan. Mah cucu bu si. Khrihfabu ti cu mah cucu. Mah kha chungah khan zeitindah lung kan put lai timi kha mah hika chung hin a um. Kha biahalnak nan ngei si cu ka hal nan kut thlir ah ka hal maw? Nan kut ke cu vei bia ka chim hnu cun cat lo chim phun ka si i nan nan hun ka tan zong a poi lo. Ha na timi cu ka fiang lo. A hmaan do si ko le nan ti cun kut thlir law kan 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 ngon lai i nan biahalmi kha zei na si tiah kan a phi kan kawl lai. Maw? A hmasabik ka chimmi cu kawhhran Khrihfabu vawlei vawlei a team si lo. Vawlei vawlei cung i a team team kan tuahmi pawl si lo. Pathian nih a hran tein a kan kawhmi kan si. Mah cun ahodah lu bik si, ahodah changtu si ti pawl cu kan sui lai. Sihmanhsehlaw kan dihlak tein a zumtu paoh cu a hran te kawhmi kan si. Mah cu chungah cun hmun hnih ka van pahnih ka van ka van telh chih duhmi cu pakhat zei a si ti ahcun mah khati a hrante kawhmi chungah a lutmi vialte kha milu zeizat dah kan si tiah cazin te kan chiah kha hmaan ko. Nanmah zong nih nan chiah ṭheo lai, nan chia lo sin chiah tu mu. Nan inn cazin a family nan luh tikah mah kha kawhhran chung nan luh tikah milu zeizat dah kan si ti kha pakhat. A pahnihnak ah tipil cia kha zeizat dah kan si ti kha pahnih. Khrihfabu kong ceih tikah pastor lak tingah ceih tikah Khrihfa ho dah kan si lai, Khrihfa upa ho dah an si lai ti me kan thlak tikah tipil cia lawnglawng nih kan ceih. Milu paoh nih kan ceih lo. Milu ahcun chuak ka zong an milu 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 cuti kan chiah. Sihmanhsehlaw Khrihfabu kawhhran kong ceihtu ding ahcun tipil cia. Tipil cia cu hodah an si? Tipil cia cu Jesuh Khrih cu ka zumh, ka nun zongah ka thih zongah ti bia aa kamtu chiat aa saktu an si. Australia ram ah hin ralkap an lak. Ralkap an lak tikah bia an i kam. Nihin ni hin Australian ralkap chung ka lut. Australian ralkap ka si. Ka commander, ka, ka, ka boss nih kal a ka ti ahcun chengpalang zong ka kal lai. Rili chungah kal a ka ti zong ka kal lai. A ti ning paoh ka zulh lai tiah chiat ka sak bia ka kam. An ti nih khin Australian ralkap an cang. Cu bantukin Khrihfami zong Jesuh Khrih ka zumh, amah nawl ka zulh lai, ka thih zong ka nun lai ti bia aa kammi vialte kha ti kan pilh hna. Mah kha kha chungtel Khrihfabu kong ceihtu an si. Aho paoh si lo. A kan chungtel ah a si lomi bia ceih kho lo. Bia bia hika Khrihfabu ah hin nan i pum zungzal ko. Thawhlawm zong nan pek ko. Zeizong nan tuah ko. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih min in ti na pil bal lo si ahcun chungtel na si kho ko ngai lo. Milu ahcun rel khawh na si. Sihmanhsehlaw hi Khrihfabu chungtel biaceihtu dingah na tlak lo. Australia ralkap ah na luh rih lo cu ta. Australia ram ah na um hmanh ah Australia ralkap a si lo. Khrih ralkap ah chiat naa serh rih lo. Cucaah cun tipil nakin ṭha tein member na luh hnu lawngah kawhhran caah biaceihtu, khuakhangtu, me pe khotu, biachim khotu na si lai. Mah khakha nan Khrihfabu zung zungah ṭha tein vei i fianter tung law. Milu cazin nan neih, minung 300 kan si, 400 kan si. Sihmanhsehlaw pumpen chiat aa sakmi, bia aa kammi cu 200 kan si. Mah hi zahnih nih hin kan Khrihfabu kong ka ceih lai. Mah kha kan kan Khrihfabu kan Baptist kal ning lawng si lo, a Khrihfabu paoh kal ning si lo. Mah kha ti kal kha kan kal ning Khrihfabu kal ning a si. Kum thong hnih deng kan kal cang, nan kal ve hau ko lai. Khrihfa nan si paoh cu. A hran te kawhmi kan si caah kanmah bu caah khua kan khang. Vawlei thil kan khang lo. Vawlei ruahnak kan kal lo. Vawlei me thlak ning zong kan kal lo. Sihmanhsehlaw nainganzi kan tuah lo. Thlarau nainganzi kan tuah. Vawlei nainganzi bantuk in mi me kan suai lo. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau nih zeidah kan hruai ti kan kawl. Banabia meeting nan tuah, Khrihfa upa meeting nan tuah. Khrihfa vialte member vialte chungtel vialte meeting nan tuah. Bia nan ceih hin thil pahnih a um. Pakhat ah minung 50 nih an duh, pakhat nih minung 50 an duh khat lei ah. Me nan thla kho lo nan i zat. A sullam zei a si tiah cun thlarau nih a kan hruainak kan kheng rih lo ti ding si. Cucaah cun kha bantuk ah khan kha chat ko si ti ding si lo. Ah, kan lung a fun kho rih lo. Thlarau hruainak zei a si ti kan hngal rih lo. Hmailei thla ceih ṭhan te usih. Thla khat chung thla cam rih usih. Thla hnih chung thla cam rih usih. Kan lung thlarau nih a kan funter tikah kan ceih te lai ti. Mah kha khan Khrihfabu a dang. 50 duh 50 duh lo nih khan Khrihfabu a ngan damter lai. Khrihfabu a ngan tam biapi tuk. Khrihfabu dam kha biapi tuk. Cucaah cun bia nan ceih tikah thil pahnih a um. Nan i tluk 50 50 nan i tluk. Ah, chairman pa nih me thlak seh ti kha hmaan lo. Zeicahtiah vote pakhat nih kan Khrihfabu chungah a damter lo si ahcun poi ngai lai. A hmaan deuhmi cu kha thlarau nih kan dihlak tein hmunkhat te lungkhat tein a kan a kan cawnpiak, a kan lem, a kan komh rih lo hi. Biahmaan kan hmu rih lo hi. Thlacam rih ko usih. Mah hi kong cu thlakhat ṭhawn rih usih. Thla hnih ṭhawn rih usih. Thla thum zong ṭhawn ko usih. Kan dihlak te kan thinlung aa fun tikah dam tein ceih usih. Thlarau nih a kan hruai a si ahcun ti kha nan lam si kan lam Khrihfa lam si. Falam ah pastor kum 15 ka ṭuan. Khrihfa upa meeting kan tuah tikah vote kan thla bal lo. Vote kan thla ka thei bal lo. Zeicah vote thlak cu vawlei cung nainganzi phun a si. Le sihmanhsehlaw kha mah hi ceih awk si ceih usih ti kan ceih kan suinui kan lung aa fun dih tikah kan chah. Khrihfabu dihlak nawn te Khrihfa upa 12 nawn lak nawn te pahra tiang 11 kan dihlak 12 kan si lo hna tak kan dihlak nawn te kan thinlung aa fun hnu lawng kan chah. Mah kha khan Khrihfa upa chung a dam kan Khrihfabu zong a dam. Hruaitu ṭha timi cu dam tein na hruai khawh kha si. A dam ṭung lo a si ahcun mah kha hruaitu kha a tlawmmi a tam tinak a si. Cucaah Khrihfabu a dam kha biapi ngaite. Thlarau nih a kan hruai cu a dam. Thlarau aa tel lo cu a dam tawn lo. Ei, mah kha kha Khrihfabu kawhhran cu ma si. Alright. A si ahcun ka caan vialte tam lawng te ka hmang. Ka nan ca kan zoh cu. What is a church? Khrihfabu zeidah a si timi kha a tawi zong te ka van ka van rel lai i a sullam nan theih lo ka hal te law. A biapi bik cu si lo nain nan theih fiang dingah pakhatnak kha a fellowship against loneliness. Loneliness ti cu zeidah si ti cun lungleng, thinphang, hnangam lo i a ummi minung an um. Vawlei ah hin kan Khrihfabu chung zongah mah kha lungleng, thlaphang, thinlung har i a ummi hna caah Khrihfabu hi kan i hawikomhnak le an lunglen a damnak hnga hmun a si. Mah kha Khrihfabu kan si a si. Khati nan theithiam maw? Lungleng, thinhar, donhar, thlaphang tiin an umnak a ummi kha Khrihfabu chung ti te ka bu timi cu fellowship i kawmhnak nih hmunkhat te kan thil kan i chawnnak, bia kan i ruahnak, thla kan i campiaknak, lunglennak kan dohnak hmun a si bu cu. Holh dang kan ti si ahcun lungleng pawl an damnak caan a si. Mah khakha pastor lawng nan ti kho lai lo, upa lawng nan ti kho lai lo, nu zong nih mino zong nih nanmah bu bu chung member pakhat le pakhat zong lungleng lo ding in nan i hniak kha biapi ngai. A kei cu upa ka si tung lo, nu upa zong ka si lo, Khrihfa upa zong ka si lo, ti awk si lo. Chungtel a si paoh nih kan Khrihfabu chung lunglennak kha a dohtu ding kan si awk a si. Reverend nin pa na theihmi si a hmaichia na va len ziah tu hrawng kan zoh tikah na dam lo maw na hmaichiat ko na nih kan kan hmuhsak bal lo zia na cang va ti kha a har lo nan ti khawh awk si lungleng mi hna lungleng lo in kan umnak khawhnak cu Khrihfabu si. Alright, pahnihnak ka zoh law. A hospital for healing soul. Thlarau dam lomi hna an damnak sizung bantuk si awk si. Khrihfabu. Ah, mah kha Khrihfabu chungah khan sizung va si seh law. Kan pastor kha doctor bantuk si. Kan Khrihfa upa hna ka sayamah bantuk si. An bawm. An i ṭaih cicia cu lo si lai. Ṭaih lo ding si. Zeicahtiah sayamah le doctor an i rem lo cun piah hna lai rih. Zeitindah mah cu na be sibawipa nih hi si pe sayamah nih duh lo phun dang pi pek a thi lai lo ma kha. Le cucaah cun pastor lawnglawng doctor si amah lawng ṭuan kho le upa tampi nih nan bawmh hau. Nu upa nih nan bawmh hau. Mino upa nih nan bawmh hau. Cun amah nih a ti cawk lo zongah Khrihfa upa kha lang cucu va tuah ta, kha kha va tuah ta fial a si. Kan damnak sizung ti si Khrihfa. Alright, pathum. A school instructing those who would learn God. Pathian kong cawn a duhmi hna cawnnak sianginn bantuk a si. Khrihfabu. Pathian kong cawnnak ahcun a kan cawnpiak ding cu kan pastor. Zeicah kum saupi pei Bible cawn cu Pathian nih a auh cu a puma pek cu kan nih nak cu thei deuh cu ta. Khrihfa upa zong nih kha bantuk Pathian kong cawnnak ah a thiammi um si ahcun pastor zaka cawnpiak kho si. Sihmanhsehlaw Pathian kong cawnpiak hau. Atu chan ahcun kan fale hi vawleicung fimnak ah tanghra ong in high school in tampi an thiam cu. Kei ka tupa hna cu tu tang tang 12 ong lai men ka computer hna cu ka sa tuan. A thiam tuk. Kawlram in Falam commentary an ṭialmi ah tampi an rak ka kuat. Ka computer chung a download ka ti ka thlau dih. Ka kawl len ka hmu ti la ka khuaruahhar. Ka tupa cu ka kau ra tuah ra. Kawlram in commentary an ka kuat i file paruk pasarih ka save rua ka ti ka save la ka kawl len ka hmu ti lo zei ka ti lai ti. A ka pu cu an aa tuk a ka ti. Tuk tak tuk tak tuk tak a van tin min pakhat a dih la khan a lak. Ah, tu ṭha ngeih cu a man tuk ka ti tangka zakhat ka ṭhen. An thiam tuk. Vawleicung fimnak an thiam tuk. Sihmanhsehlaw Pathian theihnak cu zero an si. Pathian theihnak cu an thiam lo tuk. Tanghlei ni cawngpa Bawi Jesuh khuazei dah chuah ti a thei lo. Bawi Jesuh chuahnak Bethlehem ah a chuak ti a thei lo. A nu ho na si ti zong a thei lo. Bawi Jesuh Khrih khuazei dah thih ti zong a thei lo. Tanghlei nih cawn ṭung khuazei Khrihfa si ṭung i Bawi Jesuh khuazei dah chuah ti theih lo hna cu a cawn lo tuk bia si lo ma. Cucaah cun Pathian kong cawnnak hmun cu Khrihfabu chung a si. Nan cawn hrimhrim hau. Sunday school zong nan cawn hau, upa Sunday school zong nan cawn hau. Zeitindah kan ti lai ti cu nanmah nih tawlrel u, upa pawl nih tawlrel u. Sihmanhsehlaw nan cawn hau. Mirang holh in zeitin dah tiah cun the modern Christians are biblically ignorant. Tuchan Khrihfami hna cu Baibal kong ah an thiam lo tuk, an hngal lo tuk. Cucaah cun Pathian kong Baibal ca cawn kha biapi tuk kan cawnnak phun si Khrihfa. Alright, pali. An encouragement to walkers in the way of the Lord of Jesus Christ. Jesuh Khrih lam a kalmi hna caah thazaang peknak phun a si. Jesuh Khrih lam i a kal lengmangmi hna lio pi hna hin thazaang pakhat le pakhat kan i peknak phun a si. Khrihfabu cu. Nan, nan theih ko lai ma keimah i van chim piak den zong hau lo. Pastor nih kan inn ah kan leng kho cawk lai lo. Khrihfa upa 12 kan ngei. Nan vak maw? Khrihfabu sinah an in te ve khat kum khat le ve khat thla nan cam maw? Nan cam lo si ahcun Khrihfa upa tang nan ṭhet tinak si. Kum khat a ve khat nan cam lo maw? Thla khat a ve khat ta zoh ho in dan na vak maw? Oh, mah kha kha pakhat le pakhat thazaang kan i peknak phun si cu Khrihfabu nih cu. Panga, a practice field for patience and compassion. Lungsau le zaangfah thiam cawnnak bualrawn bantuk a si. Khrihfabu cu lungsau le zaangfah ngeihnak hmun. Hodah thintawi bik nan lakah? Ah, cawng seh lungsau hlah. Pastor, pastor hna thintawi bik si ahcun cawn hau. Nan chairman hna thintawi bik si cawn hau. Kawhhran upa pa 12 hna nan thin mi thintawi lawng te nan si sual ahcun ruah ṭhan hau. Zeicahtiah lungsau, thinfual, zaangfahnak ngeih a si. Bawi Jesuh kha bantuk si cu. Bawi Jesuh Khrih mi zaangfah zei cu khuaruahhar si. Ka chim tawnmi atu zong ka chim ṭhet te ko lai timi cu Bawi Jesuh Khrih kum thum chung rian a ṭuan. Amah cu rabbi an ti cu mu. Judah phun cun cawnpiaktu sala a si. Sihmanhsehlaw anmah Judah mi pawl lak i a lu bik tlangbawi ngan bik voikhat hmanh tong lo. A va tong bal lo Bawi Jesuh nih. Cun an ram governor an mangki bawipa Herod tong bal lo. Roma cozah nih an khanhmi a lu bik Pilate tong bal lo. Kum thum chung ni thong khat dengmang ho sin dah na vah? Mizaw, mitcaw, kebai, mithinghmui, mithi, lehthahnak hmun, mi nih an herhnak zawn tete lawng le mi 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 a sang lei pawl upat tlak lei bawi bawi pawl nih zulh loin a niam lei pawl nih an zulh cu. Zecaah an ca pe tuan cu cu a vah khawh hna cu. Mah kha kha mah kha kha Khrihfabu chungah kan chimh ve hau. Lungsau zeitin nan cawn? Lungsau cawnnak cu lungsau lo he nan um ṭi kha hau. Cu lo cun na cawng kho lai lo. Na pawngkam ah lungsau lomi thintawi hna na um kha na ca cawnnak hmun si. Lungsau cawn ding ah cun lungsau lo he nan um ṭi kha hau. Pathian nih na caah na cawnnak ding aan chiahpi piakmi si men lai. Cucaah cun ah ani cu tawi tuk ka duh lo, ka sin ah um hlah seh nan ti awk si lo. Nan Khrihfabu lakah thintawi hna nan zong a ṭha cu nan cawnnak hmun si. Kha bantuk kan cawnnak hmun kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Paruk. An internship for ministers members. Zumtu paoh pastor rianṭuantu an si khawhnak hnga an cawnnak hmun a si. Ei, zumtu paoh member a si paoh pastor bantuk hi mi ca thlacam piak khotu, mi hnem khotu, lungsaunak mi cawnpiak khotu, midang ca thlacam piaktu kan si ding kha mipi chungtel paoh. Chungtel na si hnu ahcun mi ca zeital na tuah maw? An ca thla na cam maw? An sin ah na va leng maw? An hnangamnak bia na chim maw? Man thin na ṭeuter dah? Mah khakha pastor rian bantuk in kan dihlak tein chungtel paoh nih pakhat le pakhat thazaang kan i pek, kan i bawmh, kan i hlap, biapi ngaite. Alright, pasarih. A herald of good news, joyful news, hopeful news, helpful news. Thawngṭha bia, lunglawmhnak thawng, ruahchannak thawng le mi bawmhnak thawng an umpi an, an aupinak phun a si. Khrihfabu chung i phung kan chim tikah, kan i cawnpiak tikah, mi sualnak kong thawng kan thanh lo. An sualnak kong zong thawng kan thanh lo. Pathian thawngṭha bia aupinak a si. Thazaang peknak kan aupinak a si. Cun zungzal nunnak kan hmuhnak hmun si ti kan aupinak a si. Thawngṭha kan phuannak a si, thawngchia kan thanhnak a si lo. Khrihfabu kha. Cucaah cun nanmah Khrihfabu lak zongah mi sualnak lawnglawng chimtu pawl an um men lai. Cu bantuk cu pastor cu um lai lo ti ka ruah zeicahtiah pastor phungchim tik kha bantuk kan cawng lo. Mi thangchiatnak phungchim ding kan cawng bal lo. Pathian thawngṭha bia chim ding ah an kan cawnnak an kan tuahpiak. Cucaah cun upa zong nih thawngṭha nan chim tikah phungchimtu nan si tikah pastor zong nih nu upa zong nih phungchim an in thiah hna tikah Khrihfabu chungah cun mi thazaang peknak, mi nih sualnak an tei khawh nakhnga lam zeidah um, thazaang zeitin kan neih lai, thawngṭha bia zeidah um, mah kha kong kha kan chim. An sualnak phuannak le an thazaang tlungnak in kan chim lo. Anmah te nih an i theih. An sual zong kan i theih. A harzia zong an i theih. Pumpak in nan chimh hna ahcun chim awk si. Sihmanhsehlaw mi sualnak kha biakinn chungah thawngṭha bia aupi awk si lo. Thawngṭha bia cu biakinn chungah phuannak, thawngṭha bia phuannak si maw? Cun pariat, a resting place for tired souls. Thinlung thlarau a bami hna an i dinhnak hmun a si. Thinlung le thlarau in a bami hna vawleicung kan nunnak kan ba cio cu nan ba cio cu rian nan ṭuannak zong nan ba inn nan rianṭuannak zong nan ba hawikom ṭhalo he nan tonnak zong nan ba a phunphun na batnak a um nan thinlung a ba nan thlarau a ba mah kha vialte kha an i dinhnak hmun mah kha thlarau dinh timi kha vei khaan pakhat chung a ṭha tein nan vei zirziar zong a si kho. Cun hla nan sakmi zong khi nan i dinhnak a si kho. Baibal ca nan relmi zong khi nan thlarau, nan thazaang, nan thinlung nan i dinh caan si kho. Tampi thlarau thazaang an petu hna cu nan hlasakmi, nan Baibal relmi, nan i dinhmi, biakinn chungah nan ra i dai tein thla nan cam khawh kha nan thazaang tampi a si. Cucaah cun biakinn chung kan phak tikah va si kho seh law nan ngakchia hna khi khi anmah ngakchia lennak ah um hna seh. Hi biakinn chung an vak hna hna seh, tong hna hna seh, au hna hna seh, i dawi hna hna seh. Biakinn chung nan rat tik cu nanmah duhnak hmun te dai te thla nan camnak hmun, nan thlarau nan thinlung aa dinhnak hmun si awk si. Hnahnawhnak hmun si awk si lo, bazaar si lo. Mah kha ti biakinn kha nan tuah khawh a har. Nan i dinhnak, thlarau thazaang thar nan nihnak hmun si awk si. Nan tuah khawhmi si mah kha harpi lo. Nan tuah cu nan tuah khawh ko lai. Vei ah khuazei na si, Rangoon a si rua. Biakinn a vanpang a hung kainak man an ṭialmi cu. Biakinn na phak cangka in Biakinn na phak cangka in Pathian sinah na duhmi chim. Pumh kan thawk cangka in Pathian nih a duhmi khi in chim seh. Pumh kan dih cangka in pakhat le pakhat bia i ruah u. Pumh dih hnu ah pakhat le pakhat bia i ruah. Cu mu. Biakinn na phanh cangka in Pathian bia ruah, na duhmi paoh bia ruah. Pumhnak chung vialte kan Pathian nih bia in ruah seh. Nan dih tikah pakhat le pakhat bia i ruah. Laimi cu zeidah kan tuah? Biakinn chung kan luh cang kan he kanmah kanmah bia kan ruah. Pathian sin biaruahnak caan kan nei ti lo. Pumh zong bia kan i ruah hoi. Chuah hnu zong kan i ruah hoi. Laimi cu holh tam phun kan si rua. Biaruah kan ṭhawng ngaingai. Sihmanhsehlaw a ṭha bikmi cu biakinn nan phak cangka dai ten Pathian sin bia nan ruah caan siseh. Vawlei cing te nan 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 rianṭuannak nak ah philh dih. Nan innchung zong philh dih. Rawl an chun ka rawl a kang lai ti hna zong ka philh dih rak kang ko seh poi lo. Nan inn lei vialte ka philh dih. Pathian he bia nan i ruahnak hmun inn ah cang seh. Biakinn kan kan biaknak kan thawk cangka in hla zong an siseh, thlacamnak siseh, phungchimnak zong siseh, peknak lei zong siseh, Pathian he kan i ton ni caan, Pathian nih kan bia kan chimh caan. Pumh dih in nanmah nan lu na chun i tlak le bio. A dihlak in a thawk in pumh hlan in pumh chung in a dongh tiang bia cu ruah ding si lo. Mah kha ti ti dah caan si lo. Nan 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 damnak nan i dinhnak kha mipi ngai te biakinn chung nan i din lai. Ora pakua a bath for washing guilt away sualnak le mawhnak an tlenhfainak hmun a si. Biakinn chungah hin hla kan sakmi sual thianhnak A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Zei pe dah kan sak? Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak, tuufa thi chungmi chungah khan a ṭha tuk cu hla kan sak. Ve tam tuk a ṭha tuk ka ti tawnmi cu. Jesuh he na kal ahcun na tlau kho lai lo. Zeitluk in a ṭhat Jesuh he na kal ahcun na tlau kho Jesuh he na kal ahcun na tlau kho bal lai lo ti hna cu a hmaan tuk cu. Ṭha tuk cu. Cun ni thaizing hla kan sakmi zei kan ti? Zei kan ti dah? Jordan na ka tanpi caah Jordan, Jordan cu thihnak ti khi si cu mu. Jordan tiva na ka tanpi caah thihnak tilet ka ṭih lai lo. Thihnak tilet ka ṭih lai lo ti hna cu hmaan tuk cu thihnak kan ton tikah Jordan tiva ka thihnak bantuk si kaw na ka tanpi caah thihnak tilet ka ṭih lai lo ti cu hmaan tuk cu. Kha bantuk ka biakinn chung lawng kan sak khawh cu kan dihlak te kan sak tikah cun sullam a ngei tuk cu. A kan bawm tuk cu. Cucaah hlasak biakinn chungah thlacam Pathian thawngṭha bia ngai kan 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 sualnak vialte a kan thianhfainak hmun a si biakinn. Zarh fatin te kan rat kha zeitluk in dah herh? Kan ca ṭha ngai te. Alright, pahra. A kneeling bench for the humble souls. Thinlung nem in khukbil a duhmi hna an khuk an i bilhnak khukdan a si. Khukdan. Kannih Baptist a dang Protestant pawl hi kan daithlang i ṭhutnak ṭhaṭha kan ṭhu i kan ke kan i phiah i ASACN a ihnak kan rak i that. Ah, kan daithlang tuk. Kan ṭhutdan ṭha tuk, ṭhutdan ṭha lo deuh in tu awk si ka ti cu. Bodhamata pawl in pun tikah an biakinn kal tikah zial a pen ṭhut cu kan nih cu ṭhutnak ṭha ṭha saral in kan ṭhu dai pathlang in. Sihmanhsehlaw hika timi zei a si ti ahcun Khrihfa tampi cu pulpit hmai ah hin khupilnak kan tuah. Khupilnak kan tuah. Bawipa zanriah an hman tikah mah kha te khan va kal an khuk an vaa pil. Vei nih an pastor nih mitsur a pek hna, changreu a pek hna. Ṭha ngai ka ti cu kei cu. Le kan i Baptist hna ca ve ve Indianapolis i kan Khrihfabu cu Bawipa zanriah kan hman tikah zanga zaruk hna Bawipa zanriah kan hman tikah cun khupilnak kan nei lo, a hmun zong kan nei lo. Kan va phawt cio hna. Sihmanhsehlaw a ngaingai ti ahcun Pathian Fapa thi le sa lak ding ahcun khukbil te va lak cu ṭha cu. Zeicahtiah sawsawh a si lo. Cacun biakinn chungah cun va si kho sehlaw nan ṭhutnak hmai in khukbilnak tuah cio kho sehlaw thlacam tikah khukbil te thlacam kho seh ṭha deuh. Biakinn cheukhat cu ti cun an ṭhutnak cio hin khukbilnak an tuah dih. Ṭhut thlacam caan cun khukbil ten thla. Mah kha khan thil tampi a ṭhathnemnak um. A thinlung nemnak kha a khukbilnak khan a ra. Mah kha kha khuk khukdan ka timi cu si. Khukbilnak an danmi kha. Kha bantuk kha biakinn cu si awk si. Pathian hmai kan khuk kan i bil caan si lai. Alright, hleikhat a cafeteria where God feeds us there. Pathian nih thlarau rawl a kan peknak coka bantuk si biakinn cu. Thlarau rawl kan fak Pathian nih. Thlarau rawl fah timi hi Israel mi pawl cu nan theih. Sinai, Sinai nelrawn chung kum 40 an kal. Mana na cawn hna. Pathian nih. Cun vanim sa na cawn hna. Vanim sa cu nan hngal, vanim nan hmuh bal lo zongah va hme te tia te si. Hei, bomb khiam hrawng kha tam ngai te. Vanim. Mana ta zin si. An ka hal bal. Sata mana ti cu zei sullam? Mana ti cu zeidah si ti khi si sullam. Zeicah Pathian nih a pek hna i a thaizing ah mana chang an pekmi hna va char ti hna i an va kal an zoh tikah mah zeidah si an ti. Hebrew holh in zeidah si ti cu mana a si cu. Mana kha min ah cang. Cucaah mana zeidah si ti ahcun zeidah si ti khi sullam cu si. Mah kha kha a min an pe kho lo i zeidah a si timi chang kha mi fatin te Pathian a pek hna. Kum 40 chung a pek hna khuaruahhar. Mana le vanim sa kha Bible an lehmi a cektu pawl translation consultant vialte meeting kan tuah tikah nikhat i Pathian nih mana le vanim sa pekmi hna zeitluk tam dah a si ti kan tuah tikah thileng kan i el tawn. Kan fiang lo. Kan i fian mi ce si ti ahcun hi highway i truck ngan pipi 18 wheeler timi ke hlei riat a ngeimi truck ngan pipi khi mah khi truck lawng te khan truck hlei riat a khat lai. Israel mi pawl ca Pathian nih nifatin te a pek zia. Truck hlei riat khi nifatin te Pathian a thlak hna. Zeitindah Pathian nih vanim sa lak cawk cu ka hngal lo, ka hal duh hlah ka thei ve lo. Sinain Pathian nih cuzat a pek hna khuaruahhar si. Australia cozah zong nih nifatin te kum 40 an tuah kho lai lo mah kha. Vanim an nei cawk lai lo. Pathian nih neih khuaruahhar si. Nifatin te nifatin te Khrihfabu kan Sinai nelrawn bantuk kan kal lio ah hin kan caah nunnak ca thlarau mana thlarau vanim sa kan herh peng. A ei lomi khi mi vanchia, a eimi cu puar ten khim ten an ei. Mah kha einak kha hi biakinn chung na ra phanh hrim ah khan na thlarau aa din lai. Nan hlasakmi vialte kha sullam ruat u. Thlacammi vialte kha thawngṭha bia kan phuanmi vialte kha Pathian he nan i pehtlaihnak a um si ahcun nan, nan Pathian he nan peh Jesuh Khrih nan pehtlaih si ahcun nan thazaang a thar in chuak lengmang. Nan motor nan mong a battery a dih zei nan tuah recharging nan tuah power nan va power nan va join nan va sawk electric power in battery aa tu in ṭha nih a ṭhawn ṭhan bantukin zarhkhat zarhhnih ah khual kan tlawng silo kan ṭuan kan ba biakinn chung kan ra battery charging in ngah ṭhan kan hlasak in kan Bible carel in kan thlacam in kan thawngṭha bia theih in kan ṭhut sawh ko zongah Pathian nih a biakinn thiang chungah cun amah electric thlarau le electric nih a kan pek. Biakinn biakinn phanh lo kha sungh tuk a i ruah ding si. Biakinn ka phanh lo cu poi a si kho lai lo ti kha ti neih kha kan nunnak kan thlarau nunnak caah ṭha. Pathian nih a kan cawm. Hei nih A garden where God comes looking for us. Pathian nih a kan kawlnak dum a si. Dum kha le kan lak te cun Eden dum ah Adam Pathian duhlonak a tuah caah a va rol, aa thup. Zanlei ve nitlak hlan kan ti lai cu Pathian a rung. Adam khuazei nan um ti rung kawl. E Khrihfabu timi cu Pathian nih a kan kawlnak, aw kan theihnak, an kawl dah kaw ti bia an phuannak, hla zong in an kawl dah kaw ti kan saknak, thlacamnak zong an kawl dah kaw ti kan theihnak. Khrihfabu lawng kha bantuk a thei. Vawlei cung ah va vak lawng Pathian nih an kawl dah kaw ti khuazei hmanh an chim hna lai lo. Na tlau dah kaw ti zong an in chim hna lai lo. Tlau ti tu in an forh hna lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu lawng ah na tlau dah kaw, Pathian nih an kawl dah kaw ti an phuannak an chimnak a si. Khrihfabu chung lawng ah kha kha. Cucaah Khrihfabu chung kan um hi zeitluk in mi vanṭha kan si. Alright, a donghnak a rescue mission where God finds us. Khamh duhnak a kan kawl i a kan hmuhnak hmun a si. Khrihfabu chungah hin Pathian nih khamh a kan duh i a kan hmuh a kan hmuhnak hmun a si. Sa hlon sa sa thang tin sum a ti tawn mi cu sa thang tin sum nan nan thei thei lo Falam mi si Bomba khuami ya Myanmar Council of Churches a rian tuan. Hei Falam ah khin tennis table tennis champion a hmu tawn. Thiam ngai. Amah timi cu champion ka hmu ka zum tuk i mi vialte nih keimah tluk an si rua lo tiah mi vialte ka zohchuk dih hna. Keimah champion ka si ti khi ka lawm tuk. Nikhat cu biakinn ah ka va kai ve i Sate Kio nih vailamtah dah ti lo cun uar awk tlak vawlei cung zeihmanh um lo ti a chim ciammam i pingpong i minthannak ka hmuhmi vialte kha pakpalawng a cang dih. Ah, si ngai ṭung ka ti. Mah cucun ka piang thar. Ei, Thang Tin Sum kha champion si nih khan hruai sual hna. Mi vialte kha tin chuk zong ka zoh dih hna ti. Sa Hre Kio nih vawlei cungah vai Calvary tlang in a ummi vailamtah tung dah ti lo uar awk tlak pakhat hmanh um lo. Nan i uar zongah thla khat a daih lai, kum khat a zat lai cu zeihmanh an si ti lai lo ti ka ruah ka ruah tikah hmaan tuk ka ti ka ka lung ah kaa thleng. Atu ah nihin ni tiang ah cun chim peng. Pathian nih a kan keimah nih ka kawl si lo. Thangtin sung kan i mah lung ka thlenter kho lai lo. Na Pathian nih a kawlnak cu Pathian nih a lungthlennak hmun cu Khrihfabu chungah a si. Mah kha lengmang kha kum a si zungzal ko. Cucaah cun hika hin Khrihfabu zeidah si timi cu pahlei nih ka tial kha. Mah kha Khrihfabu cu mah a si. Pathian nih a hran tein a kan kawhmi, a hran tein a kan kawlmi, a hran tein a kan hmuhnak hmun.